Kardom, ajo keme, pini neli puthot Talk Show on Sixth Schedule, Part 303, labangso a talk show along neli nongle kechohang pon do, ilitum ning kachethenei, lapen APHLC along a president, ilitum kadokave ta kachinilo, Sir J.I. Kathar, alangli IAS retired, pini labangso talk show along neli chopha ponlo. Kardom. Pen adunthu dothulang, Dhansiri constituency APHLC president akehai Mohon Sing Tokbi aphan ta labangso pining ve talk show along neli kachopha pon, lasi alangliphan ta labangso talk show along neli chohang ponlo, lasi alangliphan ta rat along neli aphansi neli pachini ponlo. Kardom. Lasi pining ve labangso alam kepachini dai abang ke lahenlo, non lom la Child Marriage Act along aputhak, Child Marriage Act ke lake 2007 si labangso aron kapinchong. 2006. Oh, 6 di. 6 lo non aphi ke lalo bo. Act of 2007. 7. Lasi labangso a Child Marriage Act ke pin hala 2007 6 kapinchong ahut pen ahut le jongsi government atum jongsi, initiative mane atum jongsi kaike cherok tok do pusonte pini labangso asai nangklang thekji pulo. Pini lahai non aning kachedok, aning kachehang aphi asomar banghini bang athom aphi abang keklemdun abang ke nelitum kepudunji ateng abang ke lake government atum ta labang ke humanity mane labangso monit puang laso abang karkandam asonsi mandet asonsi thekdamlo. Athe latum chepangriri aphrangsi government atumsi non pilo child a protection ala kopine atum tame pulo lapen DC atum pen chenglok social welfare tame labangso lang chadu nei pulo. Non asomar do la PRS ke lake kopi aphanlo pudam ke. Kopi aphanlo laso aputhak le pining ve tum asar ke. Alangli inut commissioner kemantang, DC kemantang, principal secretary kemantang, labangso aron ke alanglitumsi keklem tanglo, lasi labangso alam klardak pen Child Marriage Act kosonsi nangkeman ma, kopi pusi non nangdokok ma, pusi non klemrong ma, labangso alam nongmi sar, ilitum asar pen le klardak along itum chini ponnang. Lasi nangtum labangso talk show anuttin tame nanglangdunji aphansi, bor-i aphansi nelitum apor pilo. Toso. Neli kamatha, laso the Prohibition of Child Marriage Act 2006 pu. Prohibition pulote lake, osomar angbong kabiya, kachepangri. Kapedo longle, kapachepangri longle detji aphan a law pusi dak kepu. Chepangri longledetji pu, kipudam kecheng abang ke, kadokave osomar atum ta school dunra education long peme nangji, hikha long peme nangji pu aphansi keklem kecheng ako ke. Seta alam le lapulo, lasi hala a law along ta a definition along section 2A along pulo, child means a person who, if a male, has not completed 21 years of age. Pinso abang ke ningkan 21 plengplelang. Lapen arloso abang ke ningkan 18 plengplelang. Lason lote lake, la banghini ke child pusi pukok, osomar pusi pukok lake. Inutvet aphan kalilo, keres nangke? Inutvet aphan kalilo, nangke osomar pusi pukok, latum ke osomar lo, latum ke chebiya nangnelang. Lapu le. Ningkan 21 kepleng nangji pinso atum abang ke. Lapen arloso atum abang ningkan 18 keplengvek nangji. La-ansi chebiya longji. Alam kepele dam, keklem damji abang ke latum college, school, college dun nangji la. Lapu alam abang ke. Laso abang mainly ke. La dundepo, lo porhehedet titi, anke mo aphi sungkrung titi. Mesen, elo isi abang mathadam lote. Seta alam abang ke lapulo. Ilitum eson abang ke Sixth Schedule area ke. Laso Prohibition of Child Marriage Act 2007 labang ta enacted by Parliament. Parliament si keklem pusi kipu. Laso a-law kaselam, Republic of India. 57 year ahut si Parliament si keklemlo, India Parliament si. Puthoi phak seta, itum Sixth Schedule paragraph 12 along e pulo, India a-government le kaselam a-law seta, Assam government a-law le kaselam a-law seta, aron seta, dak ke Sixth Schedule arlo abangke lar nangji. Aron larchet nangji. Larchet nangji. Oh. Ladak koson ma larchet nangji. Dak ilitum larlote neli kamatha, chepangridet aphi anke, lake nep seta akam avelo. Arta kekong atum seta chepangridet mis, aron ateng pen chepangri thudet, mane itum customary law ateng pen chepangri thudet. Atum thu ke kachepangri tang aphan thu ke latin ke kabahak ya akam avelo. Koson. Itum la Sixth Schedule avelo lason ke. Itum so klemdet nangji apotlo dak. Oh. Itum klemdet nangji apotlo dak. Laso alam abang. Customary law ateng. Oh, customary law. Athema itum customary law pulote, itum Karbi atum angbong ke, ilitum kado-i ta hangjo titi. Karbi atum ke, koplo khei kangthim pu hangjo titi bodi. Ante hangjo, ante khei kangthimlo pulote, ilitum kapangri aron, Karbi atum kapangri aron kosonlo. Lata itum selamdet nangji apotlo. Kalang. Khei kangthim pulo tangte. La council atum selam un ke, lake. Selamledet pi apotlo. Lahelo alam abang ke. Selamdet asonte, non ladak ke pulo, a-case jongsi nangdokoklote, District and Session Judge alongsi dam nangji. Rong asar along, Servan kep along, lapen ke habe pinpo atum along, Recho along. Recho along dam nangji pu dak toktedet le. Ante itum habe pinpo arong asar, Servan kep, lapen recho, lapen hot asar, lapen ke kopu mayong dak kipupu ho, Mekar asar. Kali ladak pu anatthu nanglitum is anatthu kipupu, kopi asar pulo ne ho ladak kipu. Vophong asar. Yes. Vophong asar atum along damji pu dak toktedet, dam nangji pu toktedet le. Mane Vophong asar atum ta, rong asar atum ta, Servan kep atum ta, habe kethe tame, habe sur tame, pen recho ta, jat recho tame, Kathar sarpo tame, halatum along dam nangji pu ke toktedetlo, non ke dam longle, abinong abang ke. Aron along ketok ke lapu helo, aron along jongsi haladak Karbi recho, Kathar sarpo, le Limdokpo, habe rong asar pu heihui, Vophong asar pu heihui jongsi toktedetlote, aron along ke avedetlo. Lapu ya cheplang. Ilitum aphrang ahut la law kaselam ahut, nangtum aphan ke thangta nangtokponpe apot mesenlo, nangtum ke klembom nang lang pu hedi. Klembom longlelo lake. Atokponpedet apot klembom longlelo, lasi ladak Section 8 alongsi ketok do lake, konat alongsi kedam nangpo lake. For the purpose of grant of reliefs under Section 3, 4 and 5, the district court having jurisdiction shall include the district court having jurisdiction over the place, pusi to. Lake dak Karbi Anglong lote lake district and session judge court along lake dampo lake. Dak Diphu lo. Lapen Hamren, West Karbi Anglong lote Hamren District and Session Judge Court along lake dampo. Judicial Court. Judicial Court along. Judicial Court along abang kali. Judicial Court along abang. District and Session Judge Court pulote lake Judicial Court lake. Isi alam laso court alam neli nang judge laso. Laso along nang jongthakpo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council akemtang customary law court people ante non pinchong hile. Thangta klemkledet ilitum ke. Pini lason jongsi klem lason council along chingsaipo bosar ke. Kalang, council alongsi chingsai non pini, pulma. Osomar kat osomar don phokep, osomar atum aphan. Osomar kalilo, don phokep kachepangri tang atum aphan non kabisar ke. Kabisar kabahak non ke. Di. Oh, phokep ra kethom. Phokep ra kethom. Dak bisar bo, court along. Abinong e court along. Dak la, si, dak lo bo. Oi, dak, council a court along si selam nangji apotlo. Non ke selam nangji ke, komatlo kechokche. Ningkan 2009 aningkan. Sirkep aningkan. Ningkan 2009 aningkan. Congress dak, atum. Judicial court vandet. Lahai. Court van ke Congress atum. Hala 1954 aningkan kaselam judicial court. Ladak 1954 aningkan kaselam a judicial court dak do, a-law ta kedotanglo. Seta klemkledet. La implementation selamledet. Ladak ketoktang do, la implementation laso a-law abang implement medet, yo, lahelo yo, kalang. Kechokche ke. The Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules, 1954, yo. The Mikir Hills Administration of Justice Rules, 1954. Laso a-law ke dak selamdetlo, Karbi Anglong amat akam en-edet. A-office ta kimlo, amat a-judge atum avedet. Horabong BO. Chu ilitum langdamlo Horabong BO. Lapen Sangmanaram Hingkip. Sonse pinchong. La non ilitum a-CEM, EM atumlo. Kecheng ha Congress atum pen talo. Lake pudamlote 2009 aningkan pen komatlo CEM keplang. Oh. Latum akam la lante. Lake Khorsing Tita pu phodunpo. 2009 aningkan pen. Lapen hala CEM Tuliram Ronghang ke, oh, ta dolo. Oh. Bidya Sing Engleng dolo. Bidya Sing Engleng ta dolo. Oh, latumlo. Oh, ala, latum Joyram Engleng ta dolo. Latum lo. Ronghang ke dolo. Customary Law Court. Karbi a-custom kapiphuk atumlo latum. Te pudam pulo tangte latum enemies of Karbi lo bo. Kalanglo lake langdam-etlote Karbi atum ahotur cheplang sudetlo alanglitum ke. Non ketheklong ke lapulo, yo, non cheplang ke. Lasi aphrang men cheredun nangji apotlo. Lasi arnisi het ilitum Bidya Sing Engleng akehai pine ningje lam juno si ningjedun laheli, kopine kachodompo pine laheihui kaningje. Nimso chodom. Nimso kachodompo pine. Hala nimso kachodom pupe pin sa chachok apotlo. Nimso kachodom le juno dak ako kaheno dak akam labang ke. Lang kanglit pinak. Lang kanglit pinak la. Nangji pulo tangte customary law ateng pulo tangte. Alangli lasi kepu. Non nangtum habe pinpu rong asar along damlonglelo. Nangtum chere tu pu. Amethang si keklem nundetlo le lake. Pulo. Amena si kephalang lo kang pulo. Phalang ho tekang apotlo. Chinilo mati. Phalang lo pulang chinilo. Bidya Sing Engleng dang phalang hodun abang lo lake. Neli laso abang meeting dodunlang. Laso a-law la district judge court dak kevanji pu ahut. Neli ta lapu lapen amat dodun longlok batai isi a Guwahati. Neli pulo, ala, neliphan nangpulo, nangtum ke customary law court ke codify hedet lang ke. Mane codify mane lar pen, jat pen, peme muchot pen tokdetdedet lang ke. Si neli halaso ta pudun. Bai, Lunse Timung tok-etlo ke, pu neli pudun. Hangmaji Hanse ta halabangso arni do, lapen amonit do-o, komat mat la ne do-o lang aso arni. Neli ke van nangne pu halaso ta pudunlo. Seta neli ke ha government, Assam government officer pinak mati halaso ahut. Kechokche abang ke, pudai pulo tangte, Karbi Anglong a-CEM, a-EM, a-MP atum si kechokche pusi itum koi nangkok po. Kalanglo. Alam abang non labangso judicial court nangbikok. Ilitum customary law court kepavedet abang ke lake Karbi Anglong a-CEM, EM atum si kechokche pusi itum jong nangkok po. Kalang, kalima kalang sa. Kalang. Latum jongsi assembly along kham kedun thik. Netum ke nangne, ne mena Sixth Schedule dotanglo. Netum ke mena constitution dotanglo, mena autonomous dotanglo, pulo tangte netum ke labang nangne puta pudun un gente. Nangne ako netum pu nangji baru. Seta chepangri tangdet aphi ke government atum thangta bidun nangnelo pusi puchot nangji apotlo. Oh. Warning pidun chot tame. Alanglitum aphan nangosomar chelang peme tu tangte pusi pudun chot tame. Pu ilitum a-law selamdet me ke ante. Amen lason kenepji pulote te angring dolo son, osomar atum aphan kabiyaji angring dolo pulote lake khangdun thip nangji pu abangsi ili pu nangji apotlo. Non ta police atum, magistrate atum, minister atum, MLA atum la kelangdun phrong apotsi lake cheplang-ik ke. Pupe asonte MLA atum pi apotlo chinidunde, MAC atum pi apotlo chinidunde, de la child marriage ason son doji pu. Chini nangji MAC atum tangte, pacheplang longledet nangji ke ante son. Lake customary law karkan lo, Sixth Schedule karkan pamelo. Oh, lapen kangbura atum aphan, rong asar atum aphan warning pidet nangji pulo ke, natlo warning pi council atum. Lapen isi alam lo, non labangso aron karkan, Karbi Anglong recho rong asar atum tame pini arni ke mek prang nangpo itum ta. Jongsi Karbi Anglong khei kangthim jongsi chipujilang, khei kangthim chipubom hilang pulo tangte aphrangsi customary law court abang council atum selam nangpo. Lalo bo. Te laso aputhak koson non keselam ke. Isi alam lo non, rong asar atum aphan kopi appointment abang pikrailo. Seta rong asar atum ajakong ave pulote pi appointment lo bilang. Kalang. Ajakong ave appointment pikre, akagos pache-ot kre chot ana. Lapen nangli si chinipo sir, nangli ke kethek, nangli lahai bai kelang tanglo, constitution alam bai kelang tanglo. Je inut keklem choknoi chokche noi aphrangsi ke rong asar aphan parju nangji ma parju nangne? Kalima? Jongsi laso ne arrest ponte rong asar atum aphan arjudam nangji police atum. Kalang. Parju nangji. Kalima, rong asar aphan parju nangji. Dak atum chibisar ilang bo. Latum chibisardet aphisi rong asar atum kedi mati di. Seta pini arni abang ke rong asar aphan ta arkanjet, recho aphan ta arkanjet pulo tangte kopilo kechokche ke, laso alam aputhak than asar nang. Lahai kechokche council atum lake te chethan aling seta. Aron itum aphan selam me pulo, apot selam ta selam-etlo, 1994 aningkan si selam-etlo. Oh, hala dak kapechok ke nanglang dolang. Seta selam-etlo. Ante hala implement medet. Mane ajakong akam klem-i-edet hala abang. Lahelo kechokche adim abang lo. Te neli ako nangliphan arju bo sir. Te non Child Marriage Act ateng pen alanglitum keklem ta mesenlo itum ta, labang ke itum ta mesen pusi pudunpo. Ante 2007 aphrang child marriage keklembom atum aphan ipul arrest redet ke ante. Kalang. Ha? Ilitum chaputha. 2007 si labangso aron selam-etlo. Assam along. Ante 2007 aphrang ke ason child marriage aron karkan avelo ma ante. Government atum paklang nangji non lake. Kalang. Jongsi labangso aron paklang thekthe pulote pini latum aphan arrest rok pulo tangte halatum aphan ipul arrest redet ke ante. Neke non abang ke asomar banghini, mane ke bangkethom atum aphansi pini arrest. Te laso aphrang aning kachedok kachehang alam government atum pula chinidundedet ke ante. Department atum pula chinidundedet ke ante. DC atum pula chinidundedet ke ante. Non ahem ari chupoche asomar kesoi aphi ke arrest pulo tangte kopilo lake chok, kopilo pudam posa lason ke ante. Kalang. Lason aputhak sir nangli. Lake lahelo ti, lake hem kapiphukdunlo ti lake. Hem kapiphukdunlo lake. Ako jongsi laso apot dak kipu ke child marriage prohibition officer pu do kama ti. Officer. Officer ta do. Oh. Ante la officer kechokchelo ke ante la. Officer si arrest nangpo. Officer aphansi arrest nangji lake. Lapen isi alam abang ke ladak kepudamne alam dolang sir. Kopi pusi child marriage nangdokoklo pulo tangte quality education kave apot ma pu ta neli pudam. Kalanglo, school kave apot. Dei. Kalanglo. Quality education lapen department pu la kopi officer sir lapu. Dak kepu ke child marriage prohibition officer. Child marriage prohibition officer atumsi arong arong damsi awareness pidam nangji ke ante. Kalang. Inglong arlok ta pidam nangji, nangsomar jongsi lang arta lo pulo tangte lason pu alangtum pi pulo pidam nangji ke. Labang kipi nangji ke rong asar atum si alangtum pu nangpo. Rong asar recho atum si alangtum hukum pi nangpo. Nanglitum arong lason lason. Non ma nangtum meeting dora lason lang than pusi alangtum lo pale nangpo ke ante. Government atum pi pulo pale le ke ante. Laso aron abang ke non pudam pulo tangte lake bang ahem si kipidamlo. Non boche mesen mo jongsi kopine cheplangdet pulo tangte hala dai chen puente puthasa. Kalanglo. Ako child marriage eson alam pudam de child marriage lote je monit ke virdet pu ke kali. Nelitum karjulong ateng ke paper along keklang, social media along keklang, TV along keklang ke itum a Prime Minister ta kachebi ahut, 17. Arloso abang ke 17. Ningkan 17 ave. Lapen pinso abang Prime Minister abang ko-an pulo ne. 18. Ke ningkan 18 ave. Lapu jo. Anke ningkan 21 kepleng vek nangji pu pinso abang. Alangli ningkan 18 ave. Lapen arloso abang ningkan 18 pleng vek nangji pu. Nangke alangli piso abang ke ningkan 17 ave. Jo, alanglitum aphan ili pudam meme. Laso lo le pinchong akam klem pute la Prime Minister aphan arrest det tha pu pu tu meme. Alam lo pule, alam abang ke. Lapen isi alam ako neli non arjupo sir. Ilitum Child Marriage Act alam abang ilitum ta support lo, mesenlo pusi pudunlo. APHLC na mesenlo pulo tangte, non Child Marriage Act ara susu thelang. Sumila Ronghangpi aphan pathilot. Amek langno klemdet aphi pi pulo pajokpon kente. Laso alam ke Child Marriage along ta dodunlo bonte lake. Dolo. Te pi pulo te non Karbi Anglong Autonomous Council atum pi pulo Sumila Ronghangpi a-case non non papangsap ke laso abang nangli putha. Child justice abang ke itum hang nangkok pulo. Justice avedet lo non anta. Te la Child Marriage Act along lapu ma pen ta. Holo lata. Holo. De latum aphan pulo te non ka itum Assam government atum bengbedet ke. Justice longvek nangpo lake. Lasi non abang ke neli ako nang-arjuthuji abang ke non ilitum Karbi ningkan kimi thangthang detlang pu Karbi atum non penang ilitum nangtalon bom vangbomlo. Lapen labangso council atum pi apotsi ningkan kimi ketalonji aphan penang mathatedetlo. Jongsi Karbi akhei Karbi Anglong Autonomous Council pulo tangte, council pensi responsibility kalima kalang ma laso alam nangli putha sir. Council pensi responsibility kejapon nangji atum lo latum ke. Bihek sitame alon pedojot pen council atumsi lake kejapon nangji atum lo bang. Ha Plain District anta Deputy Commissioner atum kejapon na ilitum theklong, o neli methang mata neli ta japon. Lapen hala Plain District ke arnisi ta chot kali. Bhogali Bihu ta penang an jirpiding non anta Ohomia atum ke non anta function dobomlang. Dobom, dobom. Bhogali Bihu. Lapen Magh Bihu abang le chiklo jon halatum abang ke. Kalang, lake Bohag April chiklo, Bohag chiklo ansi do. Bohagi Bidai abang ta dothulang halatum abang ke. Bidai atum selang sisa. Bidai na bidai atum sisa chiklo jon aphi. Lapotsi ilitum dak council atum kachetene bo. Amethang keklemvek nangji alam kachetene, akam chetene bo labang ke henopik akam lo lake. Alanglitum neli matha laso BJP atum Karbi a-custom an kapavedetji aphansi kabor-i lason nang na. Kapavir mane kepavir tanglo gente. BJP atum Karbi akhei aphan kopilo keme kevan ke labang itum non charju sinang sir. BJP atum non ningkan 10 kepleng thupo. Seta pini arni ta Karbi akhei aphan kopilo kemesen do. Labang rat atum non munthi thai to. Isi isi pen lakha ra. BJP nangcharilo pen Karbi Anglong Autonomous Council kopipilo kanahok. Lata nangtum lakha no. Lapen kopilo Karbi akhei aphan kemesen kevan. Lata nangtum isi isi lakha dam tha to. Labangso alam abang rat atum chini tha. Lapen non Karbi Anglong labangso ningkan kimi katalon council atum talonledetlo. Talonle pen CEM Tuliram Ronghang kejalin a-team Karbi Anglong MP, EM, MLA, MAC atum an ha Assam a-Chief Minister amahang kethek katalon alongsi dunlo. Lata alanglitum konat atangka pen hadak kelangdun. AR, AR Rahman. Rahman concert along bang. Concert along. Te nangmena culture si kenangji ma, bang culture si kenangji labang itum nang-arju nangkok pusa. Mia monit lun kelun longdun. Labangso itum charju nangkok pu he. Labangso culture pulo Karbi atum ke khei kangthim culture ta pangtang nangji, jutang ta pangchang nangji. Pulo tangte AR Rahman alun si kenangji ma, Karbi alun si non Karbi atum kenangji labang nangji. Tame sa. Lathu ke chinilo alam lo lake Bihu ahut ke Karbi alun si kelun ajur pedun, aboi pedun nangji apotlo. Along tin ta lapen keja not nai council atum lo. Mane ako pule thot le. Hello, lasi alam ke lapulo. Kechokche ke lahelo. Itum council pen kechokche cheplangdet lo. Non itum la non child marriage alam aputhak itum nangman ta la council lo keklem chokche apotlo. Judicial court nangdokok ta council kechokche apotlo ke. Kechokche ke lake representative Karbi Anglong arat atum kachotoi dun MP, MLA, CEM atum keklem thekthe aron kachinine keplangple laso abangsi pudam nangkok pu bon neli ahin pen tenglo tangte. Lasi non abang ke council along labangso a-Sixth Schedule non Tuliram Ronghang kahai ta pulo, Sixth Schedule ke chedorde, Sixth Schedule ke chodorde pusi pulo. Ante people of council ajak Sixth Schedule ajakong vak suet ke ante. Kalang. Laso alam nangli klardak pika. Na, si lake puo pe klardak sai si lo. Lake council power kachiklemkle ke dopiklo ke ante. La-an ta lo kachi. Council a-power ajakong cheharjakjedet lake, chinilo alam lo lake. Lapen ke non nangli ta pini pui puma. Mane Karbi itum ningkan kimi asar. Labang ke talon bek nangji labang ke. Lapen ke aphrang sose an pamesi laso talon nangji. Karbi ningkan kimi abang ke. Athe dak ilitum abang ke la Autonomous Council, la Sixth Schedule area apot, lasi ilitum ke kenangsot, lasi laso itum ningkan kimi ketalon abang ke tengne nangji pusi neli pudam ingtung. Lapen child marriage aputhak abang ke lasonlo, je jitu Majuli along 26 arrested lo. Sita hadak pen ke loge loge lo-etlo non ta. Sita dak abang ke Karbi Anglong ke 53 arrested lo. Sita dak ke keloji kali si pini anta arrest bomlang. Ha, jail along, jail thon, jail si tham bomlang. Lake law is equal kalima. Law is equal pulote lake hadak le Majuli along loplop pulote dak ta lo nangpo. Kalang lo. Lasi neli laso abang pudam ingtung lake. Dak ke prapjin pen lo nangpo dak abang ke. Laso abang neli. Halaso ateng pulote lo nangkokpo. Lo nangkok. Lower Assam ta lo-etlo bo. Lo-etlo hadak. Lower Assam na chuta ha, Dhubri na Goalpara na chuta lo-etlo. Dak kopi adorkar la ko dak arrest bom. Karbi Anglong lo ledet. Ilitum mathadunle Karbi Anglong Autonomous Council atumsi lake lo nangji pu pudun nangji apotlo lake. Aro itum arong asar atumsi lo nangji pu lake netum akam lo ke pu. Netumsi bisarji ke pu. Netum bisar lo pusi rong asar. Netumsi bisarji ke pu rong asar atum pu nangji apotlo. Habe pinpo atum, lapen vophong asar atum, alanglitum pu nangji apotlo lake netum akam netumsi bisarji, non mat lo serak non pu alanglitum pu nangji. Lapen asong kaprek atum sita lake pudun nangji. Dak customary law dokok ke? Customary law do dak ke. Lapen non neli kepudamji abang ke lahenlo. Je Karbi Anglong ke Sixth Schedule area pusi itum aphan ke nanghok-etlo, nang itum ke klembomlo Sixth Schedule ateng pen. Pulotangte customary law ateng pen pulotangte council atum pi apotsi ase chepadodun haihedetlo. Jongsi CEM Tuliram Ronghang ta Karbi akhei angphun keraiji pulotangte nangli labangso ajutang abang pi apotlo nangli dengdun haihedet ke ante. Karbi aron nangli pi apotlo klem ingtungdedet ke. Karbi ajutang pi apotlo nangli pangtang ingtungdedet ke. Nangli jongsi inut a-Karbi, inut Ronghang pu nangli jongsi kachipu pulotangte, customary law pangtangsi Karbi Recho rong asar atum bisar long nangji, nangli pi apotlo nangli se chepadodun haihedet ke ante. Nangliphan Karbi Anglong arat si rat atum ning nangkachethelo pusi nangliphan nanghoklo. Pulotangte pini arni nangli Karbi akhei akesung atum aphan pi apotlo nangli pajokdundedet ke ante. Non bisar longle rong asar atum. Pani seta ninggelo beri sa. Rong asar atum bisar longle, kindar longlelo non ke. Pulotang inut representative abang si keningje pulotang MLA. MLA lo. Aphrang CEM. Amena CEM lo. Inut MLA jongsi lason alam ningje rong pulotangte Konatsi Karbi akhei aphan keraiji, konatsi rong asar pangtang nai, konatsi recho pangtang nai pu kipudam kethek damlong hilang ke sir. Kalang. Lasi non ilitum rat atum itum kethurpak pen kachesong nai abang ke lahenlo, rong asar ajakong cheharjang oi, recho ajakong cheharjang oi, lake itum aphan ke la constitution lapen Sixth Schedule labangso constitution itum aphan nangpi-etlo. Lake Assam government nangpon-etlo, Indian government nangpon-etlo, nangtum nangmena le chechari non, non rong asar atum bisar nangpo. Mo pen pulo ke adam asar, kopi aphan adam asar kangthur ke ante. Labangso alam ke non ketengdun nai ke rong asar penlo. Neli kepudamji abang ke, lasi ra asar pen le puthot pathan thu nang sir nang. Neli kopilo kepuji la-an lo, dei. Rong asar atum, lapen ke habe pinpo ophong asar recho atum an non thurpak nangji. Lalo ison ke. Lapen non modern ahut ke chethan aling seta apoisa a-fund abang ke council alongsi do-et atum mati di. Lasi council pensi la rong asar, ophong asar, habe pinpo, habe, recho, latum aphan rapdunsi, alanglitum amatsi kerapdun kali, alanglitumsi la council si initiative mane aphrang latumsi klempon japonsi labangso a-law ke lake customary law ateng pensi netum klem nangji, laso a-law ke dak Karbi Anglong ke la kadokave amat ke akam pedolongledet nangji pu alanglitumsi klem nangpo. Lapen MLA, MP atum klem nangpo, athema la parliament alongsi pepass ke mati di. Lasi ilitum MP abangsi hadak keklemdun nangpo lake. Laso a-law abang netum aphan la Sixth Schedule arlo ke larchet nangji pura alangli pudun nangpo. MLA bangpho do, bangpho lo lapen nonke bangpho ta sedetlo, BTC along ta bang 12 do, bangpho bang 12, bang 17 lo, la bang 17 a-MAC atum, a-MDC, MAC atum anke lake. Alanglitum lake resolution ensi, CM atum, council along resolution ensi akam japon nangpo, labangso a-law, dak la in toto, Ingraji pen pulote in toto, mane ketok dak kopima ketok, la-an klem-et pulote lake in toto pulo, lasi non kipu nangji ke la ketok ko-an ma, la-an klem-et longle, athe klem-et nangne, athe ke netum dak customary law do, Sixth Schedule ateng pen pusi alanglitum non amat puserak nangji. Lapen neli nangliphan nangkangsu posa, la non council along kedo customary law court abang non an pusi kim kedetlo, kepakim serakji aphan nangli kopilo? Law court ke kim-etlo ti. Kim. Seta appointment. Oh, appointment pipedet. Yo, appointment pipedet, a-judge ta ave, thangta ave, lapu yo. Anke a-judge ta lata, a-judge do mati, nonke ne, kechengko nelitum pulo lake law, LLB kepass abang nangji, nila bahe. Athema la law pu alam abang kachini abang nangji pulo. Si LLB kepass ke dopiklo nonke. Yang a-post ta vacant do ke. Do no, so fill up nangpo ke. Fill up nangji. No, but council pen appoint serak nangji lapen alanglitum LLB kepass atum ke Karbi a-customary law ba Dimasa a-customary law, Kuki a-customary law ke chinine ke di. Lasi kabisar ahut ke, aphrang pen ta neli dak secretary kedo ahut pen ta lasi pu. Kabisar ahut ke, lake kenangji pulo tangte hala a-case konat ma kedo, koloso alongri ma kedo, ahavar ma kedo, hala dak pen habe sita vandet nangji dak kapabisarji aphan. Lapen ke pinpomar seta, vophong asar seta vandet nangji, lasi rong asar seta vandet ra pabisar nang pusi nelitum kipu, lasi non ta non klem serak ta melo. Lalo. District judge lapen subordinate court judge la kadokave ta non appoint serak nangji. 1954 a-law along ketok do-etlo lake. Lapen hala 1954 a-law ketok ta la gazette notification nangji pu hadak ketok do he. Amat Assam government a-notification, Assam government aphan lo pon hala Assam Gazette atum ke publish pedet titi. Gazette notification pusi pu. State Gazette notification pu hadak pupe. A-law along. State Gazette notification pupe. Council a-gazette tame ke ante. Council a-gazette, la Karbi Anglong Autonomous Council a-gazette pen notification pidet lote hala 1954 a-law abang ke akam pedo unpo. Akam pedo-un lote la judge, subordinate judge, village council court la kadokave ta alanglitum appoint unpo. Te la isi alam sir. Lapen vacancy sir. Laso abangke prapjin pen pinangpo, lapen la unemployed youth ta lata solpo. Lapen laso Child Prohibition Act ta lata lapu amat ke dak action papedo nangne, akam papedo nangne, larvek nangji council along. Council si lar nangpo. Larvek nangji lake. Tane council ke ka-defense nangji atum lo bo. Kalang lo. La under paragraph 12 of Sixth Schedule lake lar-un ke alanglitum. Lake defense nangji aphan lo ke di. Kalang. Amena ajakong che-protect, amena atum aron che-protect aphan lo bo. Aro, lapen Karbi atum a-custom hedi. Hala kapedoverji, kaperengverji aphan akam lo. Hala 12 abangke. Kalang lo. Non chelang nangpo, lapen protect nangpo, non. Protect nangpo. Oh. Pada ada dia nangpo. Hala rong asar atum, habe pinpo, vophong asar atum ta ajakong kapedobomji aphan. Matro la appointment letter pache-other chot, chedetji aphan. Tane bisar long nangpo. Bisar long nangpo. Aw, sir. La non appointment letter other chot nang bati thangta le ke. Lapen isi alam sir. Kadokave nat la pachini chupo, penap ke Rongker karkli, lapen Hemphu Lokhimon atum ta penap ke kardom kardi arni pusi pu. Lasi alanglitum aphan ta kadokave Rongker karkli lapen Hemphu Lokhimon atum kardom kardi aphan ta nelitum APHLC ahin pen tame mesen hirjume pajirdunlo. Lasi non isi alam abangke neli kipu tame abangke Karbi atum aphan ning isi kepave abang nangkeklem abang dokok. Athe aron ban atum cho-arkli chophejo atum abang Rongker hini pi pusi non nangpadokoklo. Council holiday pi pulo padokok hini. Isi ver nangji ke. Lasi labangso kopi apotsi kepadokoklo, ladak kopine kejok kopine ason do ma sir nangli matha tha la. La January 5 ta do, lapen February 5 ta do. Aphrang regional political party nangkachari bom ahut abangke January 5 si nang Karbi atum aphan an la cho-arkli chophejo atum aphan an abangke elong vet apeng si vanglo. Seta Congress vanglo pu pen ke non abangke Rongker ta Karbi atum aphan ta hini nangthak lo chodaklo. Komat kapinkhat pensi laso apor nangklanglo nangli tha sir la. Aphrang ke ASDC atum aphan ilitum choro bomlo, pini ta choro nangkoklo. La aphrang ahut ke Rongker ke ha ning kehang baki un aling si keklem ko bodi. August tame, July tame, Jakhongpo tame, Paipai achiklo tame, May achiklo tame, Arkoi achiklo tame, Thangthang achiklo tame, lasonsi klem hul pusi pu. Amatsi ASDC ahut arnisi hot thiplo, lake January 5 pulo, Arkoi 6 tarik. Neli kamatha labang mesenlo, ante la ako Thangthang 5 pune, Thangthang 1 pule puthuta lata ason, ba Thangthang 2 pule puthuta lata eson. Ta non eson pu kalilo, chethan neli ta kechokchelo labang e. Mane Karbi a-society ahamphang isivet kapedolongleji aphansi lake keklem. Keklem ke neli matha lake RSS pen Bongo Sena alam kam. Karbi atum ning isi pedolongledet nangji pu aphan. Bongo Sena lapen RSS ta lata Karbi RSS atum abang kali lake. Hala keche a-RSS atum abang. Lasi 5 January abangsi donangpo. Ilitum APHLC abangke lake 5 January le padodet puson te lake aphrang mesenpo. Kecheng pen nangkeklem ateng le padothot nang ma pusi neli hin. Kalang, kalang, kalang. Lasi melo. Kematha. 5 January si melo. Lapen isi alam abangke neli nongve chihek pen abangke non apor ta dolo sa. Lasi pachihek pen atum pa kene nang. Non la hala labangso topic along si vandet po, chihek pen nangli si pat kene nangpo je. Non Diphu along lam keklang lam aputhak APHLC atum pini arni ta la-an lam ningje paklang un-e la. Je Nissan Joint alam a-case aputhak si non Karbi atum aphan arrest thudetlo jo. Karbi akhei atum aphan si arrest detlo. Keklem komane, jail kedam komane. Ante latum aphan kepathe kepading komatlo labang itum nangchethan nang sar ke. La chihek pen laso angkung pen itum pajut-ik nang. Karbi atum ba Inglong arat atum aphan aphrang pen la government agency atum lapen RSS Bongo Sena atum la habit arlo papedopo an pen arlo kedo ajahak atum ke poisa kachorung-i lok aphan arlo kedo chekrongpo, poisa chorungpo titi halaso akam klembom. Seta laso akam abangke chu 2021 aningkan September 4 arni lake jut-etlo. Non ke avelo. Non ke avelo. Ante la keche atum Nissan join pulo non ke, alanglitum mek langno akam keklem amat abang kenepdun, red handed lo. Red handed, caught red handed. Alangli arloso banghini angno si amethang ke areng angse pulote lake chethan aling seta lake. Alangli kopine keklem ya rape, rape lo. Kalang ke rape lo. Ante halatum aphan hala Nissan join aphan ke arrest thuthedet. Amat hala kethekdun long atum aphan arrest thurong. Ulta lo. Ulta. Lake ladak ke justice pu ke kapa pave pilo, immorality pedonang pu akam lo. Mane kaheno akam, mek langno ta papeklem nang pu akam cheplang thudet do labang ke. Kene Karbi atum ajat ta Inglong thang nangvi thekthe pu. Thang nangvi thekthe tang, cheplang aling seta cheplang nangpo, hadak arloso ta inut abang ke Bongali pusi pu. Lapen inut abang ke Dimasa pusi pu. Dimasa. Lake Dimasa Karbi kali apot neli dodun klip nangpo abang ke chokchedetji. Chokchedetji. Aseman Dimasa ta, Inglong aso. Inglong aso. Lapen Bongali pu seta, Bongali atum seta, latum ke dak Karbi Anglong pacheplang nang, pacheplang nang, latum pivir nang pule ili pume kali. Halatum ta mesen nangji. Lapusi lake netum ke matha ke, la Nissan join aphan nep thuthedet amat. Hala akaheno, mek langno akam keklem ke chok pudun thurong, la police, government, administration atum ta, labang ke chokche-olo pusi netum ke condemn lo lake, ning dokde, netum APHLC pen ke lason ke. Hala keklem akaheno, keklem vek atum aphan lake arrest vek nangji. Red handed tangte lake. Ke rape atum aphan si. Nangpo lake. Nep nangpo lake. Prapjin pen lake arrest nangpo lake. Lapen sir, prapjin pen. Kiri kakuruk amen pen. So arlo arum rudam chok pen. Oi. Pini arni anta itum Karbi Anglong arat anta se chepado ahilang. Police noi, DC noi, SP noi, DIG noi, DGP noi, Chief Justice noi, aron ke isi avelo. Kali ma sir? Constitution ke isi avelo, CrPC ta isi avelo. Je Prime Minister aphan ke CrPC ta kaprek. Lapen President of India aphan ta CrPC kaprek, Governor ta CrPC kaprek pu dolang ma sir? Ave ke ma lake. Ente non labangso a-case, Nissan join a-case pen dak Diphu athana atum CrPC 46 section 4, ala section 46(4) ateng pen ke so arlo arum rudam longle pu abang ke dak CrPC do sir dak. Ya, tok dak, tok dak, CrPC dak, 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 sir la. Oh, CrPC aron dak, la Code of Criminal, laso law along do ho, lake. Dak, dak lang de. Section 46. Kelangan ke, de, pangkelang de nai sir. De. Than de nai. La, than de nang 46, sir. 46. Section 46. Section 45, 46. Lake ho. 46(4) along ketok do. 46(4). Except in exceptional circumstances, no woman shall be arrested after sunset and before sunrise. And where such exceptional circumstances exist, the woman police officer shall, by making a written report, obtain the prior permission of the judicial magistrate of the first class within whose local jurisdiction the offence is committed or the arrest is to be made. Lake, arloso aphan arrest lote pu abang. Kali so arlo arum rudam long. Rudam long, section kaprek dothulang. So arlo arum ke rudam longle. Ajo ke. Dothulang, ajo ke. Seta non ke dak ke, kopi aning avelo ne lake January 4 arni, 11, 11. 6 arni pusi pu. 6 arni. January 6, Arkoi 6 arni, ajo baji 11 pen chenglo, baji 1. Malom anta, bang Karbi atum ahem, arloso atum kedo ahem angdeng ta lut dam ret pusi pu. Anke police atum ta lata, ako civil dress kachingthang pu lata. Civil dress. Without warrant lata. Lata without warrant. Kopisi police, civil dress chingthang pen kopisi kelut ma lata lake illegal lake. Abinong ke. Lake police atum ke kam klemji pulote police a-uniform si chingthang nangji. Ma terrorist ma klem rong atum. Athik thete latum terrorist bon. Lasi terrorist ma chini Assam government kapinchong a-terrorist. Kapinchong a-terrorist ma pusi mane matha tame melo. Police atum aphan pilo uniform pi kete. Nalo. Kali ma sir? Police atum aphan ta uniform pilo. Without uniform pen latum kelut dam pulo tangte kopilo latum suspect po kete. Department te uniform do tangkok ke. Forest atum ta uniform dolo. School kedun atum ta uniform do pulo tangte department non police atum aphan pilote. Ya, free of cost lata. Latum aphan pilote laso uniform ipi kete. Uniform. Kachingthang aphansi kipi ma. Mate latum hem kebijoi aphansi labangso uniform ipilo kete. Lasi labangso section ateng pen pulo tangte, so arlo arum kelut dam abang ke lake alang unta police atum mata aron illegal. Aron karkar lo illegal. Lasi nelitum APHLC pen abang ke Diphu thana aphan, nelitum DC aphan, judicial inquiry nangji pusi nelitum hangpo. Kali ma sir? Halo. Judicial inquiry nangji pusi nelitum hang nangpo. Jongsi aron karkan labangso alam aputhak ke nelitum ta chesong nangkokji. Police kalilo kadokave atum aron alam pen ke itum non chesong nangpo. Lake Karbi Anglong arat tame nangcherap nangchetu nangpo, non labangso keklem kedam along abang ke. Lasi pinangve abang ke labangso an si itum pajutkokpo, lasi penap Rongker karkli atum aphan ta APHLC pen chenglok, inglong arat kachesong, inglong akhei atum kachesong alam, inglong akhei kejokji aphan alanglitum tame hirjume hangpo pusi nelitum pinangve labangso talk show pen alangtum aphan ta choningri ponlo penap Rongker karkli atum an. Lapen adunthu thotholang, Hemphu Lokhimon atum, kardom kardi atum tame, Karbi akhei jokvan nangji, Karbi atum ta khei kangthim paman nangji pu alangtum ta ardom ardi ponpo pusi pini labangso talk show pen alangtum aphan ta choningri ponlo. Lasi pinangve abang ke, nelitum asi padingvelo, kadokave aphan ta aron alam, ahok alam kachini aphan kaike ta itum cherok tok nangji. Komatsi ahok alam kethan ma, komatsi aron alam kethan ma, itum aron alam kacharli akenangsot apor nangleroklo non ke. Lasi piningve talk show ke neli kadokave aphan ta la-ansi itum ripchoklo, lasi non labangso itum asar aphan ta pini labangso talk show nangdodun pen kechopha pon pen Karbi Anglong arat aphan Child Marriage Act alam aputhak, customary law, law code alam aputhak, lapen la CrPC alam kepachini thek pon aphan ta chorolo, lapen pu ilitum Tokbi Esther aphan ta alangliphan ta chorolo pini labangso talk show lo. Penang pola apor si pini thek pon alangliphan ta chorolo, lasi piningve talk show abang ke la-ansi itum ripcheklo, kardom. Kardom.